السلام عليكم. دونك غادي نحاول نخدم معاكم هاد لي غرافيك باش هكا تعرفوا comment on fait pour analyser les cours et la différence entre d'écrire, déduire et comparer. Commençons avec ce graphique. Donc dans ce graphique, vous observez on a l'évolution de la quantité d'anticorps en fonction du temps. Donc عندنا تغير ديال كمية مضادات الأجسام مع مرور الزمن. La première question c'est d'écrire l'évolution de la quantité d'anticorps. Donc هنا le verbe qu'ils ont utilisé c'est d'écrire. d'écrire كتعني وصف. Donc إذا شنو مطلوب منا؟ مطلوب منا نوصفو. شنو كنعنيو نوصفو بمعنى هاد الجرافيك اللي عندنا حنايا هنا خصنا نحولوه sous forme de texte. ونوريكم كيفاش راه ساهل. Donc tout d'abord on va commencer avec quoi? On va commencer avec on observe. On observe بمعنى نلاحظ. هيا on observe. ها هو عندي المنحنى. شنو غادي ندير؟ أول مرحلة الله يرضي عليكم اللي ديرها pour analyser ou bien pour décrire un graphique c'est de diviser le graphique ou bien diviser la courbe. غنشد هاد المنحنى هذا وغنحاولو نقسمو. علاش غنقسمو؟ على اساس علاش من اساس غنقسمو على اساس عدد التغيرات اللي عندي. مثلا هنا donc pour ce graphique vous avez trois changements. Quels sont ces trois changements? C'est simple. ملي كتشوف شنو كيبان لك. La première chose on observe une augmentation. عندنا ارتفاع. La deuxième chose c'est diminution et la troisième chose c'est une stabilité. دوك نلاحظ ثلاثة ديال الحوايج. الأولى ارتفاع ثم انخفاض ثم استقرار. هاد ثلاثة ديال لي شونجمون سي تخوا شونجمون خصني نعرف نرتبهم بواحد الطريقة علمية صحيحة. وانا غنوريكم كيفاش كنديرو راه سي تري سامبل. النصيحة اللي نقدر نقول لكم الله يجازيكم بخير. Lorsque vous analysez un graphique, la meilleure façon d'analyser un graphique c'est de répondre sous forme de tiré. ما تجاوبش على شكل باراغراف. من الأحسن أنك هادوك لي ريبونس ديالك ديرهم على شكل واحد 3 ديال العوارض يكونوا فيهم دي فراز سامبل اي كومبليت. هاكا الأستاذ اللي غيصحح لك ما غيلقاش مشاكل في التصحيح ديال هاداك الجواب ديالك. هانتوما donc غادي ندير لا بروميير. donc le premier tiré هاي. donc on observe. Qu'est-ce qu'on observe? Une augmentation. مزيان. اوكي ما غاديش نجي نكتب ديريكت augmentation. خصني اول حاجه نحدد امتى بدات هاد l'augmentation. امتى بدات هاد l'augmentation? Elle se fait après l'injection d'antigène dans la semaine 8. donc غنكتبها. donc on observe après l'injection d'antigène ندير entre parenthèses باش يفهمني باش يعرف الأستاذ راني فهمت امتى. donc la semaine 8 qu'est-ce qu'on observe? une augmentation كتعني ارتفاع. une augmentation de quoi? de la quantité d'anticorps. هاي مكتوبة والله يجازيكم بخير. شوف الجرافيك فيه deux axes. ها هو le premier axe ها هو le deuxième axe. هادوك لي دو تيرم اللي مستعملين لكم تماك نكتبهم كيف ما هما. هنا عطيني لا كونتيتي دانتيكور donc je vais écrire la quantité d'anticorps. عطيني لوطو دانتيكور je vais écrire l'auto d'anticorps. اي كلمه عطيناها ليا كما هي كنحاول نكتبها تماك. كاتبين ليا concentration je vais écrire concentration. ما نجتهدش ما نجيبش شي كلمه من راسي. خصني نحترم المعطيات العلميه اللي كاينه في التمرين. Donc, on observe après l'injection d'antigène une augmentation de la quantité d'anticorps. Rien que c'est pas comme quantité d'anticorps. Très bien.
واش كملت l'analyse pas encore. شنو ناقصني نحدد هاد l'augmentation شحال كانت في الاول وشحال تولات الكميه ديال لي زونتيكور avant l'injection كي كانت و après l'injection حتى لاش وصلت هاد الارتفاع. ها هي نجبدها. donc avant l'injection donc كانت 0 et on observe que cette quantité a augmenté jusqu'à environ 1100 ونكتبها on a une augmentation de la quantité d'anticorps de 0 jusqu'à ضروري نكتب هاد لي valeurs c'est très très important jusqu'à 1100 ها هي donc ها هي لا بروميير صافي. واخر حاجه الله يرضي عليكم قبل ما نسالي هو لونيتي. دوك نوبلي با لونيتي. هنا قلنا 1100 ما كاينش شي رقم كيتكتب بلا الوحده ديالو. هنا عندي 1100 كوا سي ها هي هنا كتبين لكم لا كونتيتي دونتيكور اون اونيتي اربيترير اللي هي او ا. وفي الغالب كيكون دوطخ اونيتي مثلا كونسونطراسيون يقدر يكون ميليغرام باغ لتر ولا شي حاجه بحال هكا. المهم لونيتي اللي مكتوبه تماك عاود كتبها نتايا في هذيك لا فالور اللي عندك تما. نمشيو دابا لا دوزيام. شنو كنلاحظوا من بعد دوك ابري لوغمونطاسيون كيس كيليا اون ا اون ديمينيسيون كيما درت من الاول عاوتاني. هذيك لا ديمينيسيون امتى بدات؟ خصني نحدد امتى بدات هذيك لا ديمينيسيون. دونك غادي نمشي للمنحنى باش نحدد امتى بدا لا ديمينيسيون. فوالا دونك لا ديمينيسيون ها هو. Donc la diminution a commencé à partir de la semaine 9. Donc à partir de la semaine 9, on observe la diminution de cette quantité. Alors à partir de la semaine 9, il y a une diminution de cette quantité. صافي وانا غادي مزيان دابا cette quantité. ونفس القضيه خصني نذكر عاوتاني لي فالور بمعنى شحال كانت وشحال ولات. donc cette quantité elle était 1100 et il devient après la diminution il arrive jusqu'à 800 كتبها. donc il passe ou bien directement à partir de la semaine 9 il y a une diminution de cette quantité de 1100 l'unité منساهاش UA jusqu'à 800 UA ما ننساش l'unité ديالها. وها هي لا troisième phrase حتى هي جوست. نمشي اخر اوبسيرفاسيون الثالثه. ها هي عاوتاني نفس القضيه. اخر حاجه on observe que la quantité d'anticorps reste stable bien reste constante. ولكن نفس القضيه اللي قلنا في الاول امتى بدات امتى شكون هو لو طون اللي ولات فيه لا quantité d'anticorps constante. c'est ici c'est à partir de la semaine 14. ونمشي نكتب la troisième phrase à partir de la semaine 14 la quantité d'anticorps devient stable ou bien constante. On goûte la valeur vers la valeur ou directement vers 800 UA. وهكا غنكون ساليت l'analyse ديالي كامل d'une façon correcte et bien structurée. خاصني هاد ملي كيكون عندي ديكرير الله يرضي عليكم عقلوا عليها مزيان راه ديكرير واناليزي راه خصني نحط تحليل ديال المنحنى بشكل دقيق جدا ونذكر هذاك لي شونجمون اللي وقعوا اللي هو لوغمونطاسيون ديمينيسيون ستاب. نذكر لي فالور بمعنى مناش هبط تلاش وصلت لا كونتيتي من ورا ما ارتفعات وحتى ملي كتكون ستابل نذكر la valeur. واخر حاجه ما خصنيش ننسى l'unité. Et comme ça j'ai terminé la première question. Passons maintenant à la question 2.
déduire la voie immunitaire utilisée. بالنسبة les voies, درستو نتوما جوج. Il y a la voie humorale ou bien une voie cellulaire. Dans ce cas, il s'agit d'une voie humorale. باش عرفنا humorale, tout simplement, car il y a l'augmentation de la quantité d'anticorps, car il y a l'intervention d'anticorps. دونك راه ساهل هذا، راه قريتوها في الدرس. راه ملي كيكون عندي التدخل ديال لي زانتيكور كيكون فوا ايمورال، ملي كيكون عندي لانترفونسيون دو لانفوسيت تي سيتوتوكسيك راه كيكون عندي اون فوا سيلولار. et je vais écrire la réponse. ها هي. alors déduire la voie, donc il s'agit d'une réponse immunitaire. أنا نكتب الجواب كامل. réponse immunitaire spécifique par voie humorale. أو لا directement، انت ما بغيتيش تكتب هادشي كامل directement غتكتب il s'agit d'une voie humorale. غير هي واحد الملاحظة اللي غندير لكم، راه ملي كيقولوا لكم déduire راه فيها justifier، بمعنى je vais déterminer la voie. Il s'agit d'une voie immorale. Mais il faut que j'écris la justification. باش عرفتها une voie immorale. Tout simplement, car, donc غادي نزيد une phrase, car il y a l'intervention. كاين التدخل. Il y a l'intervention des anticorps. Ça y est, هكا la réponse ديالي راه elle est complète et correcte. وغادي ناخذ النقطة ديالي في هذه الحالة غتكون ان شاء الله كاملة.